Explore la jungle de liane en liane. Avec le lion court jusqu'aux montagnes. Y a plein de passages secrets, tu verras. T'inquiète pas, on y arrivera. Fantastique! C'est ce que tu chantes quand t'as une journée délirante. Fantastique! Tu peux crier, Badou et Babar vont bien t'amuser. Fantastique! C'est ce que tu chantes quand t'as une journée délirante. Fantastique! Tu peux crier, Badou et Babar vont bien t'amuser. Puis, Héropotamus surfa sur une avalanche jusqu'à la tanière du magicien des glaces et sauva la vie du chef des ours polaires. Waouh! Héropotamus est le plus grand héros de tous les temps! Tu as raison, Jack. Il est fort comme un éléphant, rapide comme un singe et... Rusé comme un renard! Qu'est-ce qu'il a fait d'autre, papy? Est-ce qu'il a trouvé un trésor? Un vrai? Est-ce qu'il a vaincu des monstres? Peut-être un ou deux. Héropotamus a exploré les 4 coins de la jungle et grimpé sur chaque arbre qu'il a vu. Durant toutes ses aventures, il y a des trésors qu'il n'a jamais pu récupérer. Comme le trésor des bananes d'or. Les bananes! J'adore les bananes! Ce sont des bananes d'or, Jack! Ce sont des bananes tout en or! La légende dit qu'elles sont cachées au cœur de la broussaille épineuse. Ce n'est pas très loin. C'est juste après la grotte de Galop. Pourquoi est-ce qu'il n'a pas trouvé ce trésor? Il y a une très ancienne énigme qu'Héropotamus n'a pas su résoudre. Si vous voulez devenir heureux, évitez de vous fier à vos seuls yeux. Excusez-moi, Votre Majesté. Un problème nécessite votre intervention. L'ambassadeur Crocodilus fait encore pousser de l'herbe des marais dans sa baignoire. La dernière fois, elle est allée dans les tuyaux et ça a bouché toute la plomberie. Très bien, Cornelius, je vais aller lui parler. Quant à vous les enfants, allez vous amuser dehors. Je vous raconterai la suite une autre fois. Héropotamus est plutôt chouette, hein, Badou? Je suis d'accord avec toi, Jack. Mais quoi? À quoi tu penses, Badou? Je me disais que si quelqu'un trouvait les bananes d'or aujourd'hui, il deviendrait le meilleur explorateur de tous les temps. Très bien, tout le monde est prêt? Ouais. Alors suivez-moi et vous verrez comment je vais retrouver ce trésor. Badou Potamus, en route! Badou Potamus. Vraiment, Badou. Et pourquoi pas Petit Coup Potamus? Ouais, et Jack Potamus! Mais enfin, les amis, vous avez entendu mon papy? Si quelqu'un est aussi fort qu'Héropotamus, c'est moi! Ton papy a dit aussi qu'Héropotamus grimpait à tous les arbres. Et qui est le meilleur grimpeur? C'est moi, c'est clair. Ouais, et je parie qu'il a un bon flair pour repérer les dangers. Et personne n'est si bon odorat que moi. Bon, on peut pas tous être Héropotamus. Oui, mais qu'est-ce qu'on peut faire, Badou? On pourrait dire que celui qui trouve les bananes d'or en premier sera Héropotamus. D'accord. Oui, parfait. Alors que le meilleur explorateur gagne. Le dernier arrivé à la broussaille épineuse est un escargot. Je suis beaucoup plus rapide dans les arbres que toi sur la piste, Badou. Seulement si tu sais où tu vas. Ouh, Badou est sur les fesses et Petit Coup passe en tête. Allez, à plus tard. Jack file vers la victoire à travers la jungle. Une jungle très épaisse, profonde et effrayante. Je n'ai pas eu peur. J'ai dû me tromper de chemin. Je ne reconnais pas cette partie de la jungle. La forêt devient épaisse par là. Vraiment épaisse. Nous ne sommes pas de bons explorateurs. Peut-être que c'est pour ça que Héropotamus n'a jamais trouvé les bananes. Non, il n'a pas résolu l'énigme. Tu te souviens? En fait, je n'aimerais pas être lui, coincé tout seul dans cette forêt effrayante. Oui, je crois que je viens d'avoir une trompastique idée. Comme l'a dit Jack, Héropotamus était tout seul. Mais nous sommes 3. Hein? Je parie qu'ensemble nous pourrons découvrir où sont les bananes d'or.
Tous les trois ensemble? On pourrait être l'équipe d'Héropotamus. Génial! Chico, tu peux grimper jusqu'à quelle hauteur? Les arbres, c'est pas un problème. C'est encore plus facile pour moi que de marcher. Pourquoi? J'ai un plan. Bon, alors, Badou, la grotte de Galop est derrière nous. Et je vois la plaine aux oiseaux là-bas. Donc on est allé trop loin vers l'est. Il faut qu'on revienne sur le sentier et à environ 100 pas du dernier virage, on reprend la direction du nord. Chico! Garde un œil sur le ruisseau, s'il te plaît. On doit pouvoir le suivre jusqu'à la forêt de Baobab. D'accord, Badou. Et moi, qu'est-ce que je peux faire? Tu me suis, d'accord? Je peux faire ça. Badou! Ça a l'air boueux par là-bas. Boueux et marécageux. Ça sent l'herbe des marais. On a failli s'enfoncer dans un marécage. Bien joué, Chico. On va faire un détour. Pas de problème. À plus tard. Et moi, je peux faire quelque chose, Badou? Ne te perds pas. D'accord. Ça sent mauvais. Attention, Jack! Je peux faire quelque chose, Badou? Oui. Tu peux... ne pas tomber. Aucun souci. Les garçons, ça y est, je vois la broussaille épineuse. Vite, venez. C'est droit devant, pas très loin. Allez, c'est par là. Nom d'une termite. Comment on va faire pour passer, Badou? Je ne sais pas. Reste en arrière. Nous, on va jeter un œil. Je n'arriverai jamais à les écarter. Tu peux grimper dessus? Ah non, c'est impossible. Il y a beaucoup trop d'épines pour grimper. Et les amis? Il y a forcément un moyen d'entrer. Est-ce que vous sentez? C'est dans l'énigme. Il faut résoudre l'énigme. Bien sûr. Si vous voulez devenir heureux, évitez de vous fier à vos seuls yeux. Une odeur fruitée, un peu... Nom d'une banane. C'est ça! Badou, comment tu le sais? Toi aussi, tu la sens? Non, j'ai résolu l'énigme. On ne peut pas utiliser nos yeux pour entrer, donc il faut qu'on utilise autre chose. Notre nez, par exemple. C'est Jack qui a le meilleur flair. Ah? Oui, Jack, tu peux suivre cette odeur? Oui, évidemment. Allez, suivez-moi. Elle continue par là, derrière. Un tunnel! Il y avait un tunnel derrière les épines. Bravo, Jack! C'est Badou qui l'a ouvert. Bravo, Badou! Bravo à nous! Hein? C'est par où? Je sais pas. Jack, tu peux encore suivre l'odeur? Ouais. C'est par là. Trompastique! Magnifique. Ce sont elles! Les bananes d'or! Mais elles ne sont pas en or. Non, ce sont de vraies bananes. C'est pour ça que ça sentait si bon. Tu peux grimper, Chico? Oui. C'est encore mieux que de l'or. Attention en bas et yam yam. Génial. On a réussi! Équipe Héropotamus. Papy! Papy, regarde ce qu'on a trouvé! Badou, ce sont les... Oui, ce sont elles. Ce sont bien les bananes d'or.
Eh bien, j'avais oublié combien elles sont délicieuses. Hein? Tu avais oublié? Je croyais qu'Héropotamus n'avait pas trouvé les bananes. C'est ce que vous aviez dit, Majesté. Héropotamus n'a jamais trouvé ses bananes. Parce qu'il était tout seul, pas vrai? Nous, on a travaillé en équipe. C'est comme ça que nous les avions trouvés il y a bien longtemps. Qui faisait partie de ton équipe? C'est toi et Mamie? Et Cornelius, et mon papa. Ouah, dis donc! Héropotamus n'est pas le seul explorateur légendaire, hein, papy? Non, Badou. Il y a des explorateurs de toute taille, de toutes sortes et de tout âge. Et maintenant, Badou, pourrais-je en avoir une autre, s'il te plaît?